Шупашкарти Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче ӗҫ вӗресе тӑрать. Эпир те унта кашни кунах пулатпӑр, талӑксерен лав тата малалла куҫнине туятпӑр. Иртнӗ тапхӑрта тунӑ ӗҫсемпе сире паллаштаратпӑр. Ирхи 7 сехет. 400 вырӑнлӑ шкула ҫӗкленӗ ҫӗрте ӗҫлекенсем кӑткӑ пекех хӗвӗшеҫҫӗ. Ҫӗркаҫ вӑйлӑ ҫумӑр ҫуни ҫивиттисен пахалӑхне тӗрӗслесе пӑхнӑ. Тӑрран шыв юхмасть-и? Кирлӗ хатӗрсене вӑхӑтлӑ кӳрсе килеҫҫӗ-и? Ҫак тата ытти ыйтусем тавра калаҫрӗҫ те паян пуҫлӑхсем. Тӗп корпуса ҫутӑпа тивӗҫтернӗ ӗнтӗ. Апат ҫимелли вырӑна та ӗҫ хатӗрӗсем кӳрсе килнӗ. Территорие кӗмелли ҫӗрте бетон янӑ, асфальт хунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ кашни кунах вырӑна тухса кунти ӗҫсемпе паллашать. Проектра епле ӳкерсе кӑтартнӑ, тепӗр 10 кунтан йӑлтах ҫавӑн пек пулмалла. Вӗренӳ керменӗ тунӑ ҫӗрте ҫамрӑксем те ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ – пулас строительсем. Шупашкарти строительство тата хула хуҫалӑхӗн техникумне кӑҫал вӗренме кӗнӗскерсем. Андрей Кушнарев ҫак профессие ахальтен суйласа илмен тет. Вӗсен йӑхӗнче ҫурт-йӗр ҫӗклекенсем татах та пур. Я поступил почему? Потому... Мӗншӗн строительство техникумне вӗренме кӗтӗр тетӗр-и? Мӗншӗн тесессӗн эпӗ строитель ҫемйинчен. Манӑн асатте 9-мӗш ШПКра ӗҫленӗ. Хулана хӑпартнӑ чух вӑй хунӑ, юсавра пулӑшнӑ. Строитель ӗҫӗ – сумлӑ ӗҫ. Волонтерсем кунта вӑй хуракансене чӑн-чӑн пулӑшу кӳреҫҫӗ. Паян 100 ҫамрӑк кадет шкулӗн таврашӗнче алла кӗреҫе е шӑпӑр тытса ӗҫлет. Тасатасси, тирпейлесси те нумай вӑхӑт илет-ҫке. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем халӗ иккӗмӗш хутра тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ тата ӗҫе икӗ тапхӑрпа йӗркеленин ҫимӗҫӗ те курӑнать. Пурӗ кунта 300 ытла строитель тимлет. Ҫакна Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев та палӑртса хӑварчӗ. Апла пулсан пӗлӳ кунне уявлассипе нимӗнле чӑрмав та пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев.